ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯂꯝꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ, ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯀꯧꯕ, ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ?" ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯕꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ, ꯅꯣꯏ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ, ꯁꯤꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ." ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯛꯅꯕꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯇꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯇꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯎꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ꯫ "ꯉꯥꯟꯕ, ꯉꯥꯟꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯀꯞꯄꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯨꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯐꯩꯖꯨꯞꯁꯤꯅ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯔꯒ ꯐꯨꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ." "ꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯏꯆꯥ ꯀꯞꯂꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯅ? ꯃꯃꯥꯅꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯨꯒꯦ, ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯀꯞꯂꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ." ꯃꯆꯤꯟꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯞꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ಮಿꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ "ꯉꯥꯟꯕ, ꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ." ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ರೆ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯇꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯅꯣꯝꯂꯤꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯗ ꯇꯟꯖꯩꯗ ꯑꯍꯟꯒ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯤ ꯐꯩ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯤꯍꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯊꯤꯖꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯗꯅ ꯐꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅꯕꯗ ꯃꯔꯤꯟꯒ ꯆꯠꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗ꯫
ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯈꯠꯅꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯈꯠꯅꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯉꯝꯍꯜꯂꯣꯏꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯒ ꯀꯣꯏꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯟꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯒꯗꯕꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯉꯟꯅ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯅꯝ ꯑꯍꯥ ꯆꯨꯔꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯩꯍꯜꯂꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯆꯠꯆꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯉꯦ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯁꯨ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ 마수 ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ 마수 ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯣꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯖꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯉꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯁꯨ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯀꯦꯊꯔꯒ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯖꯔꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯦꯜꯅꯒ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜꯗꯣ ꯌꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯖꯔꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯝꯁꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯏꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ
asuk wahaliba asibo leirang do masagi ni ngai ado karamna themgadagi khangzilaktre ma thabak tawbusu lepte nganba nangbu ngai do toba mathangi da oina jaseba handakti mama se thadokpa yadaba thabak ama leibanina chatpa yaroiba mathang da soidena jaseba yara aidi jattaba yaro mi imanaba singsu mama ga loi chattoini aduna isu moigi mamang da chatkani leirang kari haidino khangzilaktabadagi upai leitraduna magi phisida pulliba sel khara adudagi longthoklaga seldu masada piduna asapu chawro haina piraklami nganba se imana haiba yaro isadi maramopani se sel sipuragane asapu chawro ko nganbasu mamana piba seldu puduna harau harauna chenkre leirangsu ningol sakauba chatninglibani karigidi chatningloi masu ningolni adubu mahabu kanana chakaubini leirang mathoi no ngaitana cha ising loisinkhri asam namitu su hokri mathangi namini leirang hanagi matogu nga phaba pata kumnaba tawri nganba ima thabak chatlage ko nang sung hak leraga hoganaba tawro ima su ngan halaknaba tawge leirang na nga phaba chanaba tholakpada mayamna harau magi mapuroibaga ningol chakaubagi posai leba chapa uraga leirang mapungni nusirei tanjaduda mase thoinugi nupaga thengnei leirang nanga phaba chalabo tanjare nanga thengnabase ai sunoi da hafe changlam gi khana thokleini hoi dada ai chakkena tholakpani oh ai su thaba ma chakkena tholakpani ado hayeng di ningol chakau bolebani na nga do khara chaw phabri ai loge ko nangna pharak tragana kaithel da chatori bani kaithel naga yamna nakpu oidabani na talli bani aduna horen pharak labadi nga do sihandana hikna pukhalauko hoi dada ai pharadi pujarake ado ibema hayeng do nangsu chakau budo khoida yausi laudana nangbu tanbro mayamna harau chakau bu pangthoknaraga nangana sagada yaudabi naitom tabdo ai sunu ngaiti noigi na sina so yahoning bane nangbu thabak leibro dada ai thabak lei aduna yawaroige dada hoi adum nungai na pangthokpiro hoi nangna thabak lei hairabanina ado nang nga do pharadi kaungnuko hoi dada phare nangsu sasar ai su thengkrani kaithel phawbada phat yau tholukhige leirang ngasidi daw yaduna nga asoba khara adum phajarami nongdil oisilakpa adada mayumda karaklaga mana pharapa nga singdo yoksilaga chak hana sat thongnaba hotnajarami ngan basu ngasidi hawatuna mamabu ngaiduna leirami nganba isabu sak lamabo hoi lame ai ima halakpa ngairamine ima su nganna halake tawbani nga do khara phawradi haina hotnabada thengdokre imana zakto sathonglake nang hek ngairoko leirang masana sak lame haiduna chakdu thuna thongse aduga punna sathokminare aduga nongda oiram nga do puduna mase thoino khoida laklami ise tabro nanaw la iye mi kamta leitraba sala o tare kai leirage nangbo haima nakuta pairakliba khawduna kai yaurino ngaro ise ai singa sai tadaga aina pata kumlamdaida thengnei aduda nga asoba pharati tadana lawgena kanna hairambani ngasidi daw hek yadana nga do khara phare aduda aina oina hekta nga si thila abani oh aina so haikibani ado nga do kayambu sawgene yengise se sida leire ise aina nga singdagi khwaidagi sawba makhallaga puraklabani phazari ne nga sidi yam phare hayeng ai khoi puna saba konarani ado selbu kaya piu hainone khangde isena kaya piningino adu hepiro horen gi seng sole haude aduna jeng suwan khidoini se sipuro hayeng amu khara hapirage loini suna pithok piba yabani ado noi tadra ngasai kaithel sathore aduna sikhak dana puroko noi gi seng le haude hairibado ado hayeng do aikhoida punna sakto sarasi angang do suno ngaitre maso chaning lamdori banini noi tadada hairamo haikibani hairamdro tadana so hairame ado aise phara khara tarani mathang do oina yaurage tadada so haikrabani nangdo pharak taragana angang do hek tharo sidane chaktu pijarage madi angang nina chakauba saning lamgani ahoi se yenglage adudi mu sasarukhige se
नुमित्तुसु हौख्रे नौगानबगदि निंगोलसिंगना खौरांना ngaijरप नुमित्तु यौरकले लेइरांगना मसाबु nga masa amatang oirasu thongdaga pijanaba haiduna pata kumlaga nga pharuni haiduna chakhi lekai gi miyamdu koilang langi magi chanaba hotnabada ngasidi nga masa ama hek phabaga mayumda thuna halaktuna nga du thonglaga masaga chaminare natrabadi masana soidana ningai torakani khangi leirangsu nganba sanabani haiduna lekai gi lampakta tholaklami adubo angang kanasu thongnirakte ngasidi mamagi matung illaga chakawba loina chanakhiba mali aduna nganba sumayumda halaklami aduga mamada hangli mama mathang chahigi ningal chakawba sa karam kanda laktuino mathang chahigi hiyangai thagi nini panba numitta amuk ningol chakawba oidoini ado mama ningol chakawba satpa sa mamagi mapamda chatoini hai ado mamagi yumda kadai de lege mama na amuk phausu bubide ningol chakawba natradi chatpa yadabro leirang masagi wadu tabada kari haigedabano khangde maramde magidi mama mapa su leikhidre mabu mapa su leijaba natte imagi yumde yamna lape aduna isadi piklidana aduna khongna satpado wani tawbani khara leirakanda isana zawrakanda oina sase imana soidana pubini ngan basu satning labasu mathangda oina sase haiba aduda adum kaisu haijadana mathangki ningol chakawba ngaiduna leijare ningol chakawba su loikre nganbaga sanaminaba angang singduna nganbabu usitana khatnaba horaklami he nganba nangdi ningol chakawba chappa phangjaramoine aikhoidi tu sigi sana posa ai magi mapamgi bubokna leibibane nangdi leijaramoine aikhoisu mathang chahida chatnina handakti ima thabak leiyena chattabane mathang chappadadi aigisu ibokna pirakani natte noi imagi mapam leite haidudi adui chatri natro nangdi napasu leijade namagi mapam su leite aikhoi imagi mapam leite haidi kanana haino aikhoi mana lei haine khara lapi adunaidi angangni na khongna chapa wani na chatabane noi kai khangdana asumna sumare yetnarakpana nganbasu sauningduna angang amaga phunaraklami khamdoknaba yaraktabadagi angang amana nganbagi mamabu kauba chelaklami ne ngan boyduna paktu phunawre aikhoina khamdokpasu yadre aduna nene khara thuna amda chaluse kari haiba ngan babu mi phunahoreba kanagano madi sesilo leirang sulampakta hathu hathu lakse mana yorakpada angang singdu leikai gi mi ama anina khamdoknarami angang amadi khara suaba mali adu ubada kaigino loina khatnari se kanan hana hawe pikliba angang na haujiktagi khatna saina batawradi hayawai saruga kari fiba moine angang singdugi maraktagi amana ngan bana hana harakpani ne kari noina engonda usitana lamnarakpa natra aina hobra noina chinthinu ne yari to noisu nayum naimda changnaroko matungdadi khatnaba yadeko leirang namasabu yumda pusinduna asingbadu hanglami kaigino khatnaribada imada sengna hairo moina isada hana haurapra moina engonda yamna usite mapalitaba machani haiduna sanaba yahandabasu yawe aduga moina ngasi ima hoigi mapam leite adugi chakawba chatabane hairi ada aina lei haiba moina dum khatnaba horaga adu oirabasu aina moiga managanu haiba natro kai sare haujikte nangsu sokle mi angang dusu sokle asumna leirikanda ngasai khatnabada I thoena tawkiba angang adugi mama laktuna leirang mama masabu thina chaidi hai leirang nangna nasada aigi isasibu phu haina insinbro ha isada damna phuraga I tholaga lalibase nasadu senaba yadro nang sumaina kayam kuina nasase thadok khana hankige haino nasa waro haisini nangna wara pangkamdragana ai laklingai sida wara piramge karina da ise aina ke dawagi ise gi isabu phu haina insinga tawribano angang haisidi kharasu khanagani amuksa nuksinani angang khatnabada ahan yawnagumse angang dinge hak leiraga adumak sanabina khini ahan ekhoitani adum yektuna leina doise adu oirasu isase I thoe nangi nasadu thokpo iramadi nang nungaigadro ha mapa leite haina senadaba angang do pangthara thadorokanu ise wado phasana khantharaga ngango ngangninge haiduna angangda ngangbiganu angangdo yamna kana sokpadi natedana makhuda khitang hubatbagi wani aigi isasu soklibane khangbra aduga leikhidrobai puroibu pallaga hekta ngangbadudi haunabro o palhaningtraga nasado thadokpirano
adum magi hek sanaba khuding angang singse adum khanai ngang ba yaba ganglam laga angang mama do saungna chakri leirang suma thwai nungai jade mapi tapna sinthari magi mapurei ba adubu pallaga cherak baduda asumna hingna ba khotna bada nongma hokhibana olabu sahi gi ningol sakauba amuk yausilakle ngan badi handaki ningol sakauba si chatkani haibagi asanda leijari adubu leirang di masana sasi hairakpada ma kari khungani khanbada matha sajari ima ekhoi su handakti ningol sakauba chatai natro aidi imanaba singda chatkani haina hairame aidi kari phirol selaga chatkane phajaba phirol samta leite leirang na khanba yaba khallaba matungda asengbado hairage khanna nganba ima wa haige nang unna ta hoi ma ima na nangonda oi da bangakre ima na ningol sakauba chatri basa ima bu sakau na ba mi kana su leitre yum du su na pa na hingling aida yum pham tu su yon thokre aduna ima gi ipam leite aduna ikhoi ningol sakauba chatri bane yaro ima na hamdakti chani haikhraga aidi chattaba yaro mi gi di mabona sana pot layena aingonda utpada aigi jale heni haikhrini se saura nu se imana nang nungai roina haidabani isa gi sana poto imana leithokhi nganba mamana asumna hairabasu nganba sauba phatri ningai adum tawraga lei adudagi saudana yumdagi senthoraki aduga lampak tu sakhi leirang sumasana senki baduda kauduna leija hawi ngaihak leiraga adum hanjarakani khanna yumda thabak tawduna lei nganbana sum lampak ta phamli kanda mangonda usitana laknabi ba angang singba laklami angang amana aikhoi di ningol zakauba chani nang di chaloi du airamni ne adugi kapi airamni nganba kappe ningol zakauba chatba phangdabai asumna haiduna magi manakta koilau lauduna laknari nganba mathwai nungai tana yumdagi tholakpane moi mayamnaga laknabi bane ma lampakta phamlambadagi pukri mapanda amuk sakhi angang singdusu adum matung inarakli aduga adum khanaba hauri nganbasu khangba ngamlaktabadagi makhoi amukasu phunaraklami asumna phunarambadagi khanghaudana angang amana nganbadu inbada pukri manungda tasinduna iraknare madu ubada angang singdo kiboi lakpoi mayumda sanakhiduna kanamatada haidoknade numit yungba matamga oisilakpane mi kanamata yumdagi mapal thoknadaba matam oibana kanasu uhaudre asumna nungdang wairam yoksilaklaba phawba nganba mayumda hanjilaklamde masana asuk thenglabasi phawba hanjilakta ba aduda leirang masabu thiba tholaklami adubu phana thirabasu nganbadi phangba kauba leikhidre thengnaba mi khudingda masabu ubra na koihang hangi adubu kanasu khangi hainaraktre maga hek sanaminaba angang singdasu khangde thengnade loina hainare matamni somsum thengjalakle leirang matha sabana loire aduna ma mase thainogi manakta watanaba naklami ise amta thokpiro leirang nangbo nungdang sida adu pakhana laidubo kaidabu yaurage nangbo leirang na khonjal nikna taha haireklami ise nga anbado nga sa ayuk sak sa amanoi badagi thokibane hauji phawbo yumda hanjil haudriye ise ai kaidogdino khangjilaktre kariya nga anbabo hanjilaktre haiba nangbo kana do hangurabo ma ga sanamina ba mamanaba singdudi hangurabo ho ise ai na mi loina ma hangabane kana asu khangi ring hairaktre adadi kamai tawne ngaiko noi ta da haige aduga thirusi is othopani da thoiba thodokse taharibo makhoi pa bo mapanda amda thokpiro samabo katai da leiram doina tawri basibo nongma da sumaina tawjadabani ne thoinogi na ba tholaktuna kaidawre habano nana nungdang sida koilaw lawri dubo imung sanga ga haiba kaidawge aima leirang nangdi namita silakpasida kaidawre da isang anbado ngasa ayu thokibadagi hojik phaw hanjilaktre aina hangba yabasu hangure phangdre nasase matha saduna isega tadagagi manakte hekta laksarabane isabu thibada tada koina matekida pangbiyo haijage tawbane madi kadai de lerni tawishide nanga kari haina khige ninga saibo ningol sakau sase na ningai kana tawrambane ada ina chatpe yare haina hayure adagi sauraga thokibane asumna tawni khangdabanina adum hanjarakani na leithore isu makhoi babo wari do kon linarasi laikai gi mi khara kauthoga angang do amta thina ba tawrsi matam se sum thengjilakle laikai gi mi khara su kauruduna makhoi mayam makhutta mainam am paina duna koithi thiri
ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯌꯥꯎꯅꯒ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯞꯄꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯞꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯞꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨം ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯀꯧꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯩ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯣꯏꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯅꯥꯀꯟꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯍꯥ ꯗꯥꯗꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯏ ꯊꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯀꯞꯂꯤ 이마기 간바 이사부 이마다 와라우두나 잘라모 그리기노 이사나 인크라바 부크리 마누시다 tum두나 레라미시보 이마는 낭과 싸가우바세 빠팡한데나 이마다 사우두나 이마나 가우바 쿰드리로 이차 잉보다 레라마니 이엄다 자시라 파몽다 농아이나 tum로 자시 이엄다 자시 토이누나 ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯛꯃꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯂꯩꯖꯕꯁꯦ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ 이사나 와라우라가 ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯇꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯅꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯁꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝꯂꯦ ꯍꯦ ꯏꯁꯣꯔ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ 이마기 ꯉꯥꯟꯕ 이사부 ꯅꯣꯡꯃꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯃꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ 이마 ngꯥꯎꯔꯦ 이ಚಾ기 ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마가 ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마가 ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯥꯊꯕ ꯇꯝꯃꯣꯅꯦ 이사ꯁꯦ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ 이사ꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯜꯂꯣꯕ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯏꯆꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ
ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯔꯝꯗꯤꯌꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯟꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯕꯗꯩ ꯉꯥꯟꯕꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣꯅꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯟꯈꯠꯂꯣꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯗꯟꯗꯤꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯊꯪꯋꯥꯏ ꯆꯥꯡꯅ ꯀꯞꯂꯤ 이마기 ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ 이마ꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ 이사ꯗꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ 이마ꯅ 이자ꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ 이마ꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤꯅꯦ 이사ꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ 이사사 너희는 ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ 이자ꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯀꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯂꯣꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ 이마기 ꯉꯥꯟꯕ 이사ꯗꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤꯗꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯦꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯍꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯅꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯍꯤꯡꯗ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯃ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯆꯠꯁꯦꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤ 이마기 ꯉꯥꯟꯕ 이자ꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯁꯦ 이마ꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ 이자ꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ 이자 ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤ